Tere, toredad! Mina tagasi ja mul on praegu nii kahju, sest ma just salvestasin praegu video. Aga see ei salvestanud, kuna see täisekraani režiim juurdaksimulaatoril on täiesti pees. Igatahes, nagu te näete, see video on eestikeelne. Miks? Ma ei ole teinud mitmeid, kuid ma ei ole videoid teinud. Ja põhjuseks on see, et mul lihtsalt ei ole leidunud sellist motivatsiooni neid teha. Aga nüüd ma olen tagasi ja ma olen otsustanud, et mu kanal võtab suure kanna pöörde. Ja edasise videod hakkavad tulema eesti keeles. Miks eesti keeles? Sest minule on eesti keelt palju lihtsam rääkida kui inglise keelt. Nii et jah. Aga tere tulemast mu esimesele episoodile või teisele, kuna ma salvestasin ennem ka Oslo Aalborgi reisi. Ma kasutan ProMoodsi mappi, nii et see on üks detail. Aga vaatame, kus me sõidame. Jah, kõigepealt ma ei saa kuskile sõita, me peame magama, kuna ma mäletan eelmisest mängust, et ma olin päris väsinud. Kinni olen. Mida toimub? See oli imelik. Väga imelik. Taga mingi makamiskoht, aga ma ei hakka sinna espressima. Nii, ma proovin mäletada, mida ma eelmises videos rääksin. Kõik... mul on... see heli settingud võivad olla natukene paigast ära. Aga ärge muretsege, sest see on siuke testi episood. Ma tegelikult tahtsin eelmise testi episoodiks teha, aga kuna see mängu ei salvestanud, siis ma ei tea, kuidas see heli mu hääle ja mängu heli side on. Aga loodame, et see kord on kõik okei. Nii, lähme magamiskohta. Eelmine see reis oli nii perfektne Oslo. Aalborg oli perfektselt lühikene esimese episoodi jaoks. No see oli hea, et see oli lühike, sest ma oleks vihanud ennast. Ja seda kõike kombatus, kui oleks teinud mingi pika reisi ja siis ei oleks salvestanud. See oleks kohutav on ka. Igatahes, mis ma olen teinud? Meil oli suve vaheaeg ja nüüd on meil sügis vaheaeg, mis on ka tore. Kõik te saate koolist puhata. Paljud, keda ma tunnen, on reisil ja... Tore! Puhkus on nii vajalik, eriti kooli õpilastele. See on nii mega tähtis. Aga suve vahe lõpus ma käisin Itaalias. Me käisime endal uut koera võtmas. Ma ema ostis meile uue koera. Nii on Koka. Ma proovin taga kuskile siia mingisse videosse panna. Ta on hästi armas koer ja... Ta on tõeliselt musike. Hea tüdruka. Ei parandame ennast ära. Okei, nüüd lähme magama. Pärgime niimoodi, kuna me oleme jobud. Nii. Kell 4. Tööbüro. Aalborg. Ikka samad tööd. Vaatame Oslo töösid. Oslo. Föön. Nene. Hamburg. Helsingi. No teeme siis selle Konefossi ära. Teeme Kardemoni, see on kena lennujam. Okei, nii. Tegelikult me peame siis sõitma üldse Oslusse. Norra, me oleme peaaegu Aalborgis, Taanis. Siin on 435 km, aga suurem osa me sõidame laevaga. Siin sadamas on, minu arust oli 60 km vist siit Aalborgi sadamast. Ma ei mäleta, mis linnas see sadam oli. Ma mainisin sadama eelmises videos, aga ma ei mäleta nagu. Jäin korraks mõtlema ja alles see, kui puusse pandud. Nii.
Üks riik, kus mulle ei meeldi sõita, on Inglismaa. On sellepärast, kuna esiteks seal on see tagurpidi sõitmine, eks ju. Ja teiseks see, et seal on iga kuradi kohas need kiiruskaamerad. Ja need kiirus on, kiirus, need limiiti sildid on ka üldse miilides. Nii et ma ei tea isegi, kui ma lähen üle kiiruse, mis on väga jama. Ja mina ei hakka kõiki neid silte uuesti pähe õppima, kuna ma tean, mis on kilomeetrid. Ja mul on siin näita ka ekraanil kilomeetreid. Miile ta mulle näita. Mutu kui ma saan panna niimoodi, et ta näitaks mulle miile. Aga ma ei hakka jahama sellega. Miilid on imelikud. Hummik, Jeesus Kristus. Ja tipptunni ajal. Piip, piip. Piip, piip. Tule eest ära, issand jumal. Nii, mis meil on? Hirtshale ja Norge, Norge ja Norra. Liigu, ma sõidan su tagant sisse, kui sa ei liigu, issand jumal. Kes sa tahab siuksel nii-öelda kiigir teel 50 ka sõita? No nagu... Tahad sust mööda sõita, aga siin pole vist ruumi. Ma olen proovinud muidu ka seda mängida rooliga, mu PlayStation 2 rooliga. Lihtsalt liiga raske. Noh, võibolla uule mängel on see lihtsam ja võibolla inimesel, kes päris elus ka sõidab autoga või sõidab rekkaga, on see lihtsam, aga minule, kes mul ei ole auto ju lubasid, mulle on lihtsam sõita klaffidega, kuna ma olen harjunud igas teises mängus ka klaffidega mängima. GTA-des ja Watch Dogsis ja... Ma tea, kunagi tulevikus ma võin seda Watch Dogsi ka lindistada, kuna ma olen mänginud seda. Ma ei ole lõpetanud seda kunagi. Ma ostsin selle, kui ma käisin Ameerikas. Siin ongi see Hirtshals. Mingit teist teepidi. Oh, issand, las vaatame. Okei, me ikka võtame paadiga sõitmist. Eelmine kord ma lihtsalt tulin siit niimoodi. Okei. Siin on 200 maata. Ja Hirtshals seda ma ka. Oh my god. Mis mu damage on? 2%. See on igavene juht. Ta näe, mis on kõige suure pasaga ma tulen. Ja ta ikka otsustab mul sisse kerrata. Tuled jälle vä? Mida kuradit? See on see sama idioot. Teist korda järjest tuleb mul sisse. Oh my god. Oh my god. No issan. Ma ütlesin enne, et norrakad on lollid. Et jälle see sama tüüp, ma näen ta taga peegelist, jälle see sama tüüp siitis mul tagant sisse. Issand jumal, sel tüübil tuleks juhi load ära võtta, 3% vigastust. Miks on mina, esimene kord võibolla ei ma siis selle otsa, sest ta keeras mul ette. Aga miks on mina selle strafi, kui tema mul otsa sõidab? Nagu absurd. Just eelmises videos, noh. Mis ma üles ei pane, kuna see oli ainult mu desktop. See on ma just ütlesin, et need norrakad on lollid, et üks sõidis mul tagant sisse, kui ma pidurdasin või keerasin. Aga siin Jeesus Kristus 3 korda järjest tüüp paneb. Nagu mõistus teile peas või mis? See on kinakoht, mis selle nimi on? Friedrichshavn. Noh. Pidu. Ma tean, ma võibolla, mulle meeldib minna kiiresti. See veoka sõidab kuni 150 km tunnis. Need jah, mulle vahest meeldib kiiremini sõita. Aga nüüd, need lennukitega. Aga ma just mõtlen, et vaata see KLM on siin mängus nagu pandud, kuna selle kardemani lennujaamas, see on pandud nagu mingi MKF vist oli. Ja aga Oslo lennujaamas 747 kogu maanduvad ja seal on mõni maa peal ka. Et ma nagu mõtlen, et see KLM on ju Hollandi firma. Et miks nad nagu mägid 747-tega nende pooleteist korrustest lennukitega sõitma Oslosse, sest Oslo on nii lähedal
Sinna ja no tavaliselt on mingi 7-1-7 põhjendatega, nagu ma ei saa aru, mis see nagu viga on. Nii osas see ka mitte pidi poole. Promoots, vaba nagu lind, aga lähen tööd üles võtma. Oh, parem olgu sa alles seal. Parem olgu alles seal. Okei, okay, tore, issa, ma vihkan öösel sõitmist. Oh. Te ei tea, kui väga ma vihkan öösel sõitmist. See on kohe... Igades, kui seda tööd enam pole, siis ma lihtsalt reisin. Vaatame kõigepealt, kas see on alles. Tööbüro, veotorg. Nii. Oslo. Hamburg, Stavanger, Köln. Mida värki ei olegi? Ma ei taha nendesse kohtudesse. London. Just tulin siit poolt. See paadi reis võttis kaua aega. Läga magame. See ongi see asi, mis läheb mind eriti närvi. Ja ma ei lõika seda välja ka videost. See pärast, et... Ma ei tea, mis pärast. Aed! Kust ma sinna magame? Kerebaudit. Ma lähen magan kuskil linnas. Siin on nii suur kena koht, kas ma siin magada ei või kuskil. Varrakad on kõik lollid. Nii suur ala, võiks mingi asja sinna ehitada või midagi teha. Pane parkla või midagi, aga ei. Okei, okay. See oli minu viga. Aga see oli ka hea auto viga, kuna ta ei pidunud end piisavalt kiiresti. ja kui keegi küsib, miks mul nii palju raha on. Vabandust, ma lõin musta mikrofoni. Kui keegi küsib, miks mul nii palju raha on, on sellepärast, kuna ma üldse ei viitsi neid tüüd teha ja ma tahan mängida seda mängu. Ma ei taha muretseda, et iga kord, kui ma kellegi otsa sõidan, ma olen pankrotis. Ma ei taha seda. Ma ei taha seda ja ma ei taha seda. Nii, sõida. Ei, teise rekta. Teise rekta, teise rekta. Joo mees, mis teed? Kõik panen lõpp. Eelmises updateis või eelmises versioonis see õhusignaal, see ei töödanud. Aga nüüd nad on ära parandanud selle. Mulle meeldib lasta seda. Piip-piip! Mine! Yes! Saime läbi. Kiuta, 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 kiuta. Pidurda, pidurda. Ei saa ketta, mine saa. Keera! Keera! Nii, tubli. Ja miks mul ei ole väga palju aega ka veel videoid teha? See pärast, et nüüd kui ma olen 7. klassis, siis mul on see loovdevärk. Ja, jah. Aga ma nüüd proovin. Ma vähemalt proovin saada. Ma ei võta endal mingit suurt sellest asja ette, et okei, okay, niimoodi on iga, iga päev mingi video, eks ju. Ma proovin panna nii palju, kui ma suudan. Ma proovin mäksida enda selle võimsuse välja. Out. Õhkub. Magame. Mulle ei meeldi öösel sõita. Ta kordame. Nii otse. Keerame vasakule. Okei, ma tean, et seda töötena pole seal, nii et ära juhata. Ma sõitsin meelega kõnni teile, et ma ei oleks kellegi ees. Ma teeks ikka päris elu joojuid, aga lihtsalt mitte nii kiiresti. Oh, yes, tomatid! Oh, tomatid! Väga hea tomatid! Keegi tahab kuskil mingis muus linnas tomateid. Nende tehvad ennu jääma tomateid. See kardemoni linn on väga väike, noh, pole päris isegi linn, on see ennu jääma. Seal ei ole mingid majasid, mingid elumajasid, seal on mingid laod. Seal ei ole hotelli, seal ei ole mingid
seda auto dealershipi ega mitte muidugi. Kolme minuti pärast aega, nii et õigel ajal jõudsime. Oleksime veel natuke labisenud ja me ei oleks jõudnud. Nii, tomatid on selle külmutus traileris, muidu nad lähevad pahaks. Okei, 61 kilometrit. Ma isegi ei muretse, et see on liiga lühikene maa, sest ma nii palju trollisin ringi enne seda, kui ma selle töö peale võtsin. Ma ei tea, mitu minutit on praegu läinud. Kindlasti üle 10. Kindlasti üle 10. Siit ma olen läbi saa, kuna mul 18 tonni tomateid. Ma pean viima LKV logile. GmbH. GmbH on ju nagu Saksamaa OÜ või AS. Nii. Oo, see on juba... Nad juba ootavad meid. No see on natuke impossible, kuna nad ootavad meid siis samal ajal, kui ma need... Peale võtsin see natukene evarealistiga, aga kes olen mina see, kes võtab realismi mängust välja. Pealegi. Ma ei saa mingit online mänge ka mängida, kuna mu internet on lihtsalt nii jama. Ja kui ma tahan midagi ise mängida, siis ma pean minema enda läpakasse, aga see on lihtsalt mul nii aeglane arvuti, et sellega videoid teha ja mängida korraga ilma mingisuguse räägita on võimatu. Vupsi, vupsi, vupsi. Nii, okei. Peame sealt ülevalt minema ja siis alla kirdele. Ma isegi tean sellist kohta Oslos. Ma ei peaks mööda seda tegema linnases. Aga ma olen natukene kannatamatu. Mulle meeldib kiirustada sõita. Millegi meil on vaja kiirustada. Kuna kella 3, siis peame juba seal olema. Kindlasti vähemalt. See on viimane aeg, millal me seal võime olla. Okei, siin on pidev joon. Ei tohi minna. Tüved. Nii võtegi natuke rõvedad välja minu arust, mulle eriti ei meeldi. Aga samal ajal on nad natuke nunnud ka, täpselt nagu siilid. Aga meil oli siili ükskord ajas. Koer leidis kaks siili olid järjest. Hästi nunnud on siilid. Ja nad ei ole üldse teravad. Noh, vähemalt see oli siuke lapsikum siil, lapsemoodi. Talle on vähemalt nii teravad hokkad. Et ma olen kuulnud inimesed, et oh, ma sõitsin mingi siilist üle ja nüüd on mul kumm puru nagu siil saab surma, vajas see kene. Aga sinu kumm jääb küll täiesti terveks. Pealegi, ma olen näinud inimesi, kahte tüüpi inimesi, kes näevad mingid oravad tee peal ja siis pidurdavad ja mõned, kes lihtsalt ei pane pole vahe küll. Ja mõned lihtsalt kardavad sellepärast, et teevad oma auto mustaks eest. See on nagu, orav on ka elus olendeks. Oravast peaks olima. Head mul siin mingid metsloom ei ole, kes öösel mul ette kardavad. Võibolla on mingi mood selleks. Kes teab? Okei, siin on see tollijärk. Ma olen seda teed pidi sõitnud. Iga kord, kui ma olen Oslos käinud. Okei, teeme, meil on autopass. Autopass on see mingisugune vidi, mis on sulle esiklaasi peal. Viis erad. 80 Eesti krooni umbes. 85. Ja siis see väike vidi, mis käib sulle esiklaasi peal. Ja siis sa vist maksa mingid arved. Niimoodi, et kui sa oled läbi, siis ta rekon... Avari? Bibi. Mis toimub? Mis toimub? See oli küll väga kena. Mäng on katkine sellest kohast. Harjumusega space. Nii, okei.
mis meil on kiilo, kardemon ja hunefos. Ja lähme kardemoni. Millest ma rääkisin? Ah jah, ma rääkisin sellest vidinast. See autopääs on see vidin, mis käib sulle esiklaasile. Ja siis kui sa lähed läbi teise teemaksu putka, siis see teemaksu putka tunneb ära, et sul on see vidin eesklaasi peal. Ja siis ta skanneerib seda vidinat ja kuu lõpus või no, aasta lõpus ma tegelikult ei tea täpselt, kuidas see töötab. Ma ei tea, kui tihti ta tuleb sulle arve. Aga ta tuleb, aga sulle tuleb arve ja sa pead maksma arve ära. Ja siis iga kuu lõpus või. Ja siis ma tean, et sa ei pea iga kord võtma raha kotti välja või ma kaarti välja ja siis maksma sellele õudsele mutile, kes selle putkas istub. Nii, oleme peaaegu kohal 21 km. Kui me siit nüüd otse läheks, siis me jõuaksime välja sinna terminalini. Ja vaatame, kas siin mõni lennuk ka maandub või maandub, siis ma lähen number 2 viiusse. Tegelikult ma peatun korra siin. Võtan F-i. Vaatame, kas mingi lennuk maandub siin kuskil. Peaks kuskil umbes seal maanduma. Peaks siin. Ja ära piiputa. Ma tean, et ma ei sõida, aga... Ma proovin praegu lennukid vahedada. Seal tuleb üks näeb. See ei huvita, kui ma sisse või sisse näeb. KLM-i, siit sa näed, et see... Jää vaid iga tavi idioot. Siis ta maandub sinna. Kena. Mis seal sisse on? Näed, seal teine tõusis õhku, kus on seal taga. Siin on kaks rada siis. Ma ei olegi, ma olen vaadan neid manduvaid lennukid, aga ma neid õhkutuusvaid lennukid polegi nii palju vaadan. Kui ma sõidan lennukiga, minu lemmik osa ei ole mitte see, kui ma nagu lendan ise, vaid see õhkutuus ja maandamine minu on kõige paremad just. Maandamine eriti. Ja alati öeldakse seda, et maandumine on kõige raskem osa, mis võib valesti minna. Ja see on tõsi ka tegelikult, see võib ka valesti minna, aga nii palju kui mina olen nendes lennusimulaatorides käin, ükskord Oslos käisin lennusimulaatoris seal, kus nad neid Norwegiani piloote kolitavad. Minu arust seda 737 pole küll väga raske maandada. Ja. Tegi ma sai natuke abi ka, aga see pole läbi asi. Oh, lag. Natuke lag oli. Muidu läheb küll kenasti. Nii peaaegu kohal. Ja siin sama sees on see mingi LKW, eks ju. Need Bauhausi, need laad on eriti nonnud, mulle meeldivad. Bauhaus on meil siin ka ju. Ma ei viitsi praegu. Video läheb muidu liiga piigaks, mulle meeldivad 5 minutit selle parkimisega. Okei. Okay. Tomatid on veetud kohast Oslo kohta Kardemon. Okei, aga ma loodan, et te nautisite seda videot ja näeme järgmine kord. Hea päeva!